No. Nie! Czekaj. Ej, pierdal! I on to nagrywa. Dawaj to. Krzyżka, daj to na naszą stronę. Kurwa! Polszyczka, To idzie na YouTube. Nagrywaj to. Dobra, puść to. Nie! Ej, Krzyżka, to będzie na koniec filmu. Tylko takie też Mamy to na koniec filmu. A teraz powiedz sceny wycięte. Ej, będzie taki ten i sceny wycięte i wtedy to na... Kończył się. Ale się tam trochę... Ty mi to zetrzesz. Ty widać? Nie. Amulet. Nie. Co? Ja nie mogę. Dobra, jedziemy. No wiem, bo on jest odkręcony.